Ngashigi oiba Rashi Phal May gi tang 15 2024 channel asibu nuksibiduna subscribe tawbiramu amadi like tawbiramu ahan bagi Rashi Phal pathokserage ahan basidi mes asok apandagi haisingu gari tapna thawgani sakhi yamin gumba oiraganu la iba semphamdagi satpane helagani thabak masa masadi pangthoklagani pakhang laisabi singi muknagani mahiroi singi wakal paksilli mathangdana brisa seksinna haisingna saudana thauram pangthoknaba honajagani changjarakpa kangkhaluganu chathok chasinda mitinabadi haisingani pakhang laisabi singi lowtawnagani mahiroi singi oina honaningde haibadi honaningba phaude brisa gi Rashi Phal ki mathangda Mithun Rashi Mithun Wakal Sarangnaba Pothapam Khangdaba Numitni Sel Phangba Satpa Managani Tinaba Singdagi Haisingani Thabak Thoramdi Pangthoklagani Pakhang Laisabi Singi Wakal Managani Mahiroi Singi Loksing Hengalagani Mathangda Karkat Rashi Khudong Chaba Thingnaba Thabak Khara Pangthokpa Aigi mi mating pangbinaba yamba imungda santi laiba numitni ithak thongba singna nungsibiragani pakhang laisabi singi amatta oiragani mahiroi singi hotnaningani mathangda Singha Rashi seksinna honajabatana afaba phal phangani lusingba singna sanbiragani sel phangba pot laiba yaba singthabi bada yawba numitni pakhang laisabi singi lowtawnagani mahiroi singi wakal thokte mathangdana Kaina Rashi Kaina pangthokpada luna thokpa pangthoklagani makok oiba singna nungsibiragani chathok chasinda mitinabadi haisingani imungda santi lairagani pakhang laisabi singi mat chanagani mahiroi singi hotnaningani mathangdana Tula Rashi tharong khara pangthokpa mateng pangbiba hengatpa mingsat leiba singthabibada yawba achawa singna nungsibiba numitni imungdadi charangnagani pakhang laisabi singi wakal managani mahiroi singi loksing hengalagani mathangdana Brisak haksang wakal thabakta afaba numitni aruba thabakti pangthoklagani sel phangba mal laisinba yaba sak khangbiba yamba numitni pakhang laisabi singi nungsinagani mahiroi singi honaningba lairagani Rashi Phal asibu tabiriba sinau singna channel asibu subscribe tawbiba kaubiganu Mathangi Rashi Dhanu Rashi Khanjaruba ayamba mai pakpa mingsat hengatpa mateng pangbiba yamba lamlanba singna sanbiba anawba pot leiba yaba imungda ingna leiba numitni pakhang laisabi singi matchanagani mahiroi singi budi saukhatlagani mathang asina Makar Rashi saudana ingna sikna honajabatana phaba oiragani sagaina tinaba singna kalakpa yatsinba numitni lon manadaba singnadi chanbiragani pakhang laisabi singi muknagani mahiroi singi wakal phaksilli sina Makar Rashi mathang asina Kumbha Rashi Kumbha yeknaba yengthiba yamba numitni sel satpa kok saba numitni achauba singna nungsibiraba su yasinba su lairagani thabak pangthoklagani pakhang laisabi singi lowtawnagani mahiroi singi honaningde mathangda Min Rashi haksang wakal phagatpa lon manaba singdagi kanaba phangba anawba pot leiba yaba numitni lam chatpa kanagani imungda santi lairagani pakhang laisabi singi nungsinagani mahiroi singi loksing hengalagani sina ngasigi oiba Rashi Phal hello mayam subscribe tawbiba kaubiganu